Manajemen Barito Putra menginginkan mencetak bintang, kada mencari pemain bintang pada kompetisi Liga 1 tahun 2020. Terbukti ada lima pemain akademi tim Laskar Antasari nang dipromosikan ke tim senior. Pada tahun 2019 banyak merekrut pemain berstatus bintang, namun kada memberikan kontribusi nang berarti. Manajemen Barito Putra menginginkan mencetak bintang, kada mencari pemain bintang pada kompetisi Liga 1 tahun 2020. Terbukti ada lima pemain akademi tim Laskar Antasari nang dipromosikan ke tim senior. Owner Barito Putra Hasnuryadi Sulaiman, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela, meminta masukan wan pendapat bubuhan pendukung kebanggaan urang banua di Jalan Kampung Melayu Darat, Banjarmasin Tengah, malam Jumat 16 Januari 2020 menyatakan, pada tahun 2019 banyak merekrut pemain berstatus bintang, namun kada memberikan kontribusi nang berarti. Sehingga sesuai dengan amanah kuitannya, yaitu Sulaiman HB, ingin memberikan kesempatan pada pemain untuk menjadi bintang. Anggota DPR Republik Indonesia ini pun menegaskan, bila pemain nang dikontrak merupakan pemain nang sesuai dengan karakteristik tim Laskar Antasari. Ditegaskan Hasnuryadi Sulaiman, karakteristik pemain Barito Putra adalah nang bermain sepenuh hati, walaupun kada berstatus pemain bintang. Ya, kita bisa lihat di tahun 2019 dengan pemain yang berlabel timnas, berlabel bintang, kita juga hampir degradasi kan. Jadi itu pengalaman itu mudah-mudahan menjadi modal untuk kita tahun 2020 memperbaiki. Kada grup lah ibaratnya, kada berjudi lah jadinya. Ini bukan berjudi, ini memang betul-betul sebuah analisa. Kita kalau mau lihat buktinya kan waktu Coach Salahuddin juga tidak banyak pemain bintang, ya kan? Coach Salahuddin lah dulu tidak banyak pemain bintang. Siapa bintangnya sekarang saya tanya? Jadi bintang setelah di tim Barito baru jadi bintang. Rizky Pora dulu tidak terkenal. Begitu dipoles oleh Salahuddin, jadi terkenal. Jadi kita nih rencananya menciptakan bintang, bukan Ya, itu amanah dari Abah bahwa mencetak pemain bintang, tidak membeli pemain bintang. Oh. Pelatih kepala Barito Putra Jajang Nurjaman menyatakan, mayoritas pemain lokal nang masih muda diharapkan bermain maksimal di lapangan karena berkaca dengan pengalaman musim lalu, pemain dengan label bintang timnas malah kada membawa pengaruh terhadap pemain Laskar Antasari. Nah, pertimbangannya, Coach? Ya, seperti yang disampaikan oleh Pak Hasnur tadi, bahwa kita juga punya atau mengevaluasi apa yang telah dilakukan atau terjadi selama tahun kemarin, dan seperti yang disampaikan tadi bahwa banyak pemain yang tidak masuk dalam skema yang saya buat pada tahun ini. Itu artinya di samping juga kita merekrut pemain sesuai kebutuhan untuk menatap target yang disampaikan oleh manajemen, dan juga memberikan kesempatan kepada pemain tersebut untuk berkiprah di luar, siapa tahu mereka akan lebih maju daripada. Kita memang tidak ada merekrut pemain bintang kan tahun ini. Ya betul, itu tadi juga disampaikan bahwa hadirnya pemain bintang tidak menjamin akan sebuah prestasi di Barito ini, karena kita sudah coba kemarin barangkali banyak pemain yang berlabel bintang timnas dan dengan tanda petik yang harga bayar yang cukup tinggi, tapi ternyata tidak membantu juga. Nah, itu yang kita rubah tahun ini. Mudah-mudahan dengan mayoritas lokalnya pemain muda, tapi kita harapkan bermain dengan hati dan bisa maksimal di lapangan. Karena ada tiga pemain. Sementara itu, ada 16 pemain nang kada memperkuat Laskar Antasari pada kompetisi Liga 1 tahun 2020, di antaranya Paulo Sitanggang, Rafael da Silva, Gavin Kwan Adsit, Ronny Beroperay, Kosuki Uchida, Samsul Arif Munif, wan Doni Monim.